Trí dó him náid be dí riomhríon an seo go léomh na nóíochta as America don chéadaon an naúlá mí ar a fór ráhílas sé díog. Bhain mór fictiúir an chéad lehannaí le Donald Trump ar nó mrá ag slóga de chuid Trump in Colorado Springs agus is féidir an teachtáireacht a léamh ón fictiúr seo sách soiléir. Níl fácaí mar hacaíthóirí ag Trump ach crackháilteoirí. Ben soort caite atá le feiceáil go príomha sa fictiúr. Or bí an 6 sin bheannaí a écinn tú a dáhairní de chuid loch na músráthar. Soort brúte bascaí caite crackháiltí agus sean de bhór caithe tobac agus droch híal tearan. Agus tíobh de cailínóg le córa Trump Pence ach scríofa ó sa chéan I have the same birthday as. Bhuair si ag ceiliúra í féin? No, na níorthóirí, ní fíor is tá an dúsal Trump mar is ódaibh tréis tuairt le fios go bhfuil an córas toghchána rigeáilte agus go bhfuil na slúite ag bhótáil go mí leathach na stáit antathe. Rud dechar domsa chréidehaint agus na slúite ag fannacht amach ó na botha bhótála amachchas amach. Ní dóilm go mar réine ag dulchan bhótála ach daoine atá déideal bhótála. Dá in nimmer coch mí leathach mé an rainn sa tean san áiríre san anad bhótála, ní dóile mé. Ach cibé tá Rácán ó Rácán, ní chuimhneam níos caiim me checkid. Más órán is Rácán, más ráha is Ráchána, agus blaci mé le Ráchan mar sin tá ráha agus Ráchan tuchaí go neamfar cáilís agus camiléireacht sna botha bhótála agus níl táirlí le seo níl tácaí as seo ná ríre ach feitís imaglathe sé sin tá daoine Hispáineach mar hampla ag tuairt le fios go mraithin siad scantrathe agus iad ag den amach na bhar bhótáil. Agus má sé tá gaiirí go maith le búla faoi go é sa go mar sin go leiscéilnis. Chur faoi chus bin an focail a bhí weim. Le chur faoi chus na bhótálathe. Níl mór an eile rágam faoi sin ach bháin gur fíorbeagán dá Loch Lean tá ag freagart na gairime slócha. Níos mó faoi
Tá idir cum leiscin tá bhíor thoranna siúil taobh muid an teach. Tá ír ghinearál ag obair achtas Trump a thugann go údaráis don achtas is cosúil agus ina ról mar chomhairleoir atá ag stócáil tinen ó díchas an ir amó. An duine édói bhéidir chun an feachtas a chuineáil bem. Laghráha is Trump inis agus brea naon rionstaine mar sort iarthóir joke an ruaigear rathe. Mar sé tá fearr seo Michael T. Flynn ag chuineáil beocht sa bheachtas. Ceirte le rá go man seo faoi bheagán na stócha chu lenne mé ra go idirnáisiúnta an Stát Islamach. Tá siad ag cailúint talún a bhuíochas le rialtas na híráice fórsaí agsúla sa Tíre agus bhéidir an Tuirce agus na Stáite antaithe freisin. Ach mátá siad ag cailúint sa gríocha, tá siad ag cuineáil súil an treideada tugann an tuairisc seo le fios. Idir an dálín farir dóibh sin, tá siad tar éis dabhíc a chailúint bhaile beag dús ceart na Síria agus ceanarcaí le cabhrón tuairisc ag dúna isteach ar an mhaile. Caithe an glúiseacht mar sin a lucht leanta a réiteocht an drochnóíocht seo. Agus dá réir sin tá siad ag chuigeartú nó teachtaíochta sa réis an teascurtha chluichlathe seo. Druch chailúint dóibh sé seo clise amachchas amach, mar dar leo ba chuid lárnach den scéal dabhíc. Bhí siad ag súil go gneoch siad an baile sin agus go mo chuid de bheochan an Stáit Islamí ach mar sé níl ag tharlú de réir an nóchais. Níl éon dar ráach cubanis ach foiine de réir na mine mar a déir siad. Mar a déir teir. Tá Bill de Blasio fósaí bloid agus baininn sé seo le deontóirí. Tar le fios go bhuair deontóirí áirithe cumaoin ón feachtas ó achtas toghchánaíocht a Bill de Blasio agus gur cuireadh cumaoin dá réir. Tá an fiosrúchána gleanachta rá agus níl is agam ceart a cheoch go dheas go fóil leanaí sé rá ar feadh tamil fad eile. Tá manar chonú ag fór céáit Mexico. Ach mar sé tá siad ag tuairt le fios go fíochhar nachhfuil siad ag cailúint postannaí sé sin nachhfuil siad gearra postannaí America. Agus beidir fiú gur fíor sin. Scéalaín idirnáisiúnta is cosúil go bhfuil pobal na Nígéire racailte i ndiaidh an chluife Monopoly, mar déanann an cluife áras mharga an eastáit réadaí tá Erodán mhór sa Nígéire
agus dá réir sin an clifa seo an ábhartha agus téann sé bhaim go mór phobal na nígéide. Níléon rud eile le rátha go bhrí sin ina sacha man scéala an áíre. Tá rialtas na hostaide dhéirí an teach inar rugú Adolf Hitler a ghóil rughána in 1989. Agus tá sé mar rúna rialtas na hostaide an teach a dhíthú mar ghóin siad é, mar faoi láthir is suíomh eiliseachta nó cuspóir eiliseachta é do nua naitithe. Tá, well, seo iad na léhananta ina bhfuil cóna dhearann. Tá chás chuimhnóideachta siúl idir bheirt bhain in Nua-Eabhrac mar gheall chuimhnóideacht. Le déanaí leithnaí Nua-Eabhrac a sanmhíonú hismeóideacht. Anas go gcuimsíonn an téarma tuismeóideacht, dhaoine fásta nach bhfuil ceangal áchtathe ná ceangal fola leis na páistí. Agus fágann sin an bheirt seo ag troid faoi chearta tuismeóideachta nó cuimhnóideachta nua chun cuimhnóideacht an fáiste úd áil. Sé. Is stát luaineach Wisconsin faoi láthir ó híomh vótóireachta níl ó híomh vótálaide dócha. Stát géiveanach sé don dá achtas ach tá múnteoir ag tuairt le fios i scéalaín an seo gur deachar siomraí rang go bhéasacha chuneáil agus tón na bheachtas imithe chun madrúil sin. Nuasaí i America sé sin dídeanna nua. Tá grúpaí príomháideach géirí chabhar cóthaitheolaithe a thabhairt do na dídeanna trí postanna a áildóibh. Ach tá bacannaí teangain sa bhealach chomhaile neamhréir scilneannaí. Agus fágann sin go bhfuil ábhair an chóthaitheolaithe ag tógáil níos mó ama ná mar a cheapfaí. Na Dodgers agus na Cubs in chéadúir le cábhid 60 bliana sílim i géirí an léig náisiúnta a bhuachan. Ná back faoin World Series inis. Tá siad má bhíonn an bhuaach Cubs tre seo rachar siad raí go dtí an tre cháilethe idir an léig Americánach agus an léig náisiúnta. Rút an Americánach? Seo an léig náisiúnta go leis cinn. Ach cibé tá Los Angeles rééis na Cubs rúna amach den dar a thuaire sa chéile. 6 phointe go náid. Agus tugann sin fearspár clifa a bháin dóibh strá. Go leor. Well, chola sibh faoi spéirmhóchailí. Spéir bhrá. Chola sibh faoi spéir mhóchailí mar atá le héideán inis. Tá
Scéamh uachalaí an Idirlín le máist trochtach simidiú agus éadaí ag úsáid a naionlaí mar chanmhás chun réaltaí a dhéanamh díobh féin i Dtionscail an Aisin a go déas. An bhfuil gradtóire agat ba cheart gradtóire bheith agat, mar tá an Great British Bake Off tar éis na clasachaí Británacha? Breatnacha sílim. A bheochan rudaí mar cíiste spúnse Victoria agus a léad. Tá lucht na Breataine spreagchaí na rudaí seo dhéanamh agus tá réir sin is chosúil go bhfuil ráchairt as cuimse rudaí mar gradtóirí nach bhachas le blianta fada. Sin iad na scéalta móra sílim, bhfuil éon rud le rá gom daoibh. Fear a aibhríonn ar na dugaí is cladóire nó dugaire. Fear a bhfuil rún olc aige, tá sé cealagrúnach, sin go téas agus tá cealagrún aige. Agus duine nach gréideann sa rialtas mórán tugtar libríoch ar. Agus sin iad mar scéalta móra don chéadaín an naoláidíog deire fór 2000 agus a 7. Guim raté aribh go léir agus tá súile go mbeidh muidir caint le chéile arís sa bhhaid. Tógaí go bogé.